Lawv tua nyuj pom dais na. Tua nyuj plig na no. Ntawm no lawm ces cov Hmoob Yaj nyob pem pom dais na. Nyob puag tim hauv zos tim no na. Coob npaum no thiaj rau tom mov tsheb na. Muab txoj lam tooj tsa pem thiab, txoj lam tooj tsa sab pem, txoj pem koj thiab. Los ib kis na. Los ib kis thiab. Kub los ne. Muab txo ib nyuag kom xoob nrog tom neb los. Neb lub tig, tig tau pob tw los na. Tua nyuj plig xwb na. Ntawm cov Hmoob Yaj nyob pom dais. Xoob ces xoob tau rau ntag los. No los laib ho, roob tau rau mam li no los yeej laib tas na. Txhob nti heev na. Roob tau rau kom tsis txhob nti. Rub los nram hav na. Thoob, neb daim txoj hlua me thiab. Neb tsis tau ntaus neb yam twb tuag. Koj paub kuv thiab. Koj paub kuv thiab. Yog neb ua Hmoob neb mas neb muab ntxig hauv txaj ko taw os. Nej muab khi ntau theej tau. Khi laib no muab nqa los nram hav no kom zoo cug ntshav. Tuaj nram hav lawm. Kom muab tso nej ntau, nej laib, laib. Xyuas nej tiam no kiag. Mas, Nrau ces peb pab tsis laib. Ntawm Hmoob Yaj na no na. Tuaj ntev. Kev nrad na.